Layar saya jelas ya sekarang. Apakah layar saya kelihatan jelas ya? Saya jelas ya? Jelas ya? Oke, jadi sebelum mulai lesnya, aku kasih tahu sebuah berita bagus ya. Kalau dari hari ini penerbangan yang ke Beijing bisa hanya isolasi 7 hari. Tempat 7 hari aja. Kalau kemarin 14 hari sama 7 hari. Jadi totalnya 21 hari ya. Tetapi sekarang udah dikurangi. Dan katanya dari bulan Juni, mahasiswa Indonesia bisa masuk ke China. Nama sekarang ingat sih mama-mama buka lah. Karena udah duduk lama banget lah. Oke. Okay. 首先我们来看 topik pertama ya. Nah, 我们来看一下. 这里有一个新的单词. Ini ada kata baru. 出租. Apa artinya 出租? 出租是什么意思? 有同学知道吗? Apa artinya 出租? Nah, aku coba lihat siapa yang tahu. 出租. 有人知道吗? 什么是出租? Apa artinya? 出租. 看一下有没有同学知道啊? Berlengkap. Salah 啊. 出租不是berlengkap 啊. 出租. Sewa. Sewa的话, 是sewa吗? 和sewa很像, 但是它不是sewa. 它不是sewa, 但是它很... 出租 menyewakan 对啊, 就是针对了啊, 就是针对啊, 是 menyewakan 啊, bukan sewa sama orang, tetapi menyewakan 啊, misalnya aku kasih sesuatu ke kamu dan kamu kasih aku uang, itu menyewakan, 是吧? 那是出租. 好, 那我们来看一下, 在中国, 就是这几年, 这几年, 很多人, 就是, 让你出租银行卡, tetapi ini 犯法的, ini 违法的. Apa artinya 违法的? 什么意思啊? 违法的是什么意思? 什么意思? Apa artinya 违法的? 违法的, 啊, 违法的, 违法的, illegal. 违法的是什么意思啊? Melanggar hukum, 啊, 对啊, 出租银行卡是违法的, 哇, 很多大学生, banyak mahasiswa, ini ada orang kasih tahu, pinjamkan, apa, pinjamkan kartu bank kamu kepada saya, aku pakai sebentar aja, dan nanti aku kasih kamu 10 juta, tetapi itu 违法的, ada yang tahu, kenapa ada orang mau pinjamkan? Apakah ada orang mau pinjam kartu bank sama orang mahasiswa? 有人知道吗? 为什么? Kenapa ada orang jahat mau pinjam kartu bank sama mahasiswa? 你们知道吗? 有没有人知道呢? Ada yang tahu? 有没有人知道啊? 看一下, aku coba lihat ada yang tahu gak? Nih, kenapa? Kenapa mereka mau sewa kartu bank sama mahasiswa? Nah, 肯定就是 melakukan hal yang jahat lah, 对不对? 很多很多大学生, banyak mahasiswa mau dapat uang dan pinjamkan orang lain kartu banknya. Nanti orang jahat akan masuk banyak uang kepada kartu bank kamu. Karena mereka bohongi orang. 那些坏人呢? 他们去骗人. Orang jahat membohongi orang. Dan uangnya akan masuk ke kartu bank yang mereka sewa sama orang. 如果警察一查, kalau polisi lagi cek, dia akan langsung cek kamu. 明白了吗? 出租银行卡是违法的,
好，我要问一下你们啊，也包括你们在印度尼西亚，kalau ada orang yang tidak kenal, pinjam kartu bank sama kamu jangan lah,不要啊，这是违法的，明白了没？你们都有银行卡吗？你们都有银行卡吧？Kalian semua ada rekening kan？对不对啊？你们所有人都有 rekening 对不对？是不是你们都用什么银行呢？你们都用什么银行？Kalian pakai bank apa？你们都喜欢用什么银行的？你们都喜欢用什么银行的呀？BGR BGR 好，所以说不要出租银行卡，知道吗？这个是违法的，但是很多人去做如果你出租了银行卡，kalau kamu sewakan orang kartu bank kamu tidak bisa bikin kartu bank lagi, tidak bisa bikin rekening lagi seumur panjang hidup. 这个是非常非常不好的事情啊。还有手机卡，还有手机卡也是。手机卡什么呀？手机卡是 SIM 卡呗嘛，是吧？SIM 卡呗。我问一下你们呢，你们现在买手机都要登记身份证，是不是啊？Kalau sekarang mau beli SIM card, harus tulis nomor NIK kalian, 对不对啊？是不是？Harus 对吧？Dari kapan harus？我记得以前是不需要的。我记得我第一次去印尼的时候是不需要的。Aku ingat pada tahun 2019 tidak usah. Dari kapan ya usah? Dari kapan ya? Apa dari kapan ya? Harus 从什么时候开始就？必须要登记呢，鲁巴是吧？好像之前是不需要的，是不是？之前是不需要的，之前 bisa beli di jalan，对吧？langsung beli，对吧？现在一定要啊！现在一定要。如果你不要的话，就是那个 SIM 呢，不可以被激活啊。如果你不去daftar NIK-nya，SIM-nya tidak akan diaktif，对不对啊？你现在必须得 masukkan NIK-mu，对吧？为什么要登记身份证？Kenapa harus kenapa pemerintah harus minta kami daftar NIK-nya? Karena kalau kamu pakai kartu HP-nya bohongi orang, bisa langsung tahu siapa, 对不对啊？对不对？没错啊。好，没错没错。好，那我们来看这个啊，让我们来看这个如果你把你的手机卡借给了别人，kalau kamu pinjamkan orang SIM HP kamu，然后他又去骗人，那么警察会找到谁？Apakah polisi akan langsung cari orang jahat itu？不对啊，会找到你是吧？Pemilik 啊，Pemilik 他会直接找到你，是不是啊？所以说，无论你有没有去骗人。你都是一个地了，这一个事情是不是啊？因为你把卡借给了别人啊，所以说如果你的手机卡不见了，一定要去啊不，你一定要去营业厅，营业厅 artinya 就是办卡的地方，misalnya kantor telkomsel 啊什么什么的啊。营业厅就是专门办手机卡的地方啊！你要 blokir 对，你要 blokir 你的卡，对吧？手机卡一定要实名的啊，对吧？在中国呢，所有手机卡都是要实名的。在香港的话，好像有一些叫做太空卡，在香港有一些叫做太空卡。太空是什么意思啊？太空，阿联大卫阿巴应该太空，太空。你们知道什么是太空吗？太空，angkasa，就是霓虹空啊的 kartu namanya luar kartu luar space。那这个就不需要实名，但是这个在这里是没有的啊，在这里所有银行卡都是要实名的啊，不可能说没有要实名啊，很麻烦的，好吧？Kalau ada orang mau beli SIM HP tanpa
干一杯，dia pasti orang jahat, sebenarnya, bukan ambil yang jahat. Ah, kalau kamu tidak melakukan hal apa-apa yang jahat, kamu tidak usah takut, sebenarnya. 好，那么这个明白了吗？ 啊，这个叫登记身份证。 哦，我来问一下你们啊， kalau di Indonesia beli SIM HP, masukkan NIK aja atau NIK sama KK? 是单单身份证号码呢，还是说？ 啊，身份证号码，太空卡， itu taikonka adalah sejenis SIM HP yang tidak usah daftar NIK dan langsung bisa pakai， 就是不需要 masukkan NIK， 然后就可以直接用啊。 就是很多人会用，因为有些人不喜欢，不喜欢让别人知道你是谁。但是这个已经没有了，很久没有，很久之前就没有了，在香港才有。身份证号码是 NIK， 户口本，看看，你们要登记户口本吗？好像我记得好像有些电视剧他说要户口本的，我不知道要不要，要户口本吗？要就是要informasi KK 吗？要啊，户口本也要啊。 哇，那么更加严格了啊，户口本也要是吧？户口本啊，是吧？所以说很麻烦啊，嗯，不要去做坏事啊，不要去做坏事。好，那我们来看一下 ，apa artinya 谈恋爱？嗯，谈恋爱是什么意思啊？谈恋爱是什么意思呢？嗯 ，apa artinya ini？ jatuh cinta。 如果我jatuh cinta，不是jatuh cinta的意思啊，jatuh cinta和谈恋爱就不一样了，jatuh cinta和谈恋爱就不一样啊，pacaran， pacaran 是谈恋爱。好，那么这里有几个单词和谈恋爱有关的啊，aku kasih tahu 啊，不是 mendapatkan 啊，不是 ngambil 啊，好，首先第一个，拍拖啊，是吧？拍拖是白话拍拖。 啊， 拍拖呢？ ini pacaran itu bahasa Indonesia， 其实他们都一样，都是等于 pacaran 啊，等于 pacaran。首先第一个单词，表白，表白 atau 告白，表白 atau 告白是什么意思呢？ aku kasih tahu artinya dulu， artinya kamu suka seseorang dan langsung bukan langsung dan kasih tahu dia aku suka kamu. Nah itu artinya 表白 atau 告白. tembak，是吧？好，那么这个是第一个单词啊，tembak atau nembak，是吧？menembak，好，第二个单词，暗恋，暗恋 artinya suka seseorang tetapi tidak kasih tahu dia. Ah, suka seseorang tetapi tidak kasih tahu dia. Apa artinya? Ah, 这个在印尼语是什么？ Ah, 这个在印尼语是什么意思啊？ Ah, 这个在印尼语是什么意思呢？ 我真的不知道，我就想问一下你们了。阿哥，我哪里搞的啊？阿哥，你 tahu？ 啊，我不知道啊 ，secret admire， 我阿姑你的到 artinya， 我不知道他的意思 ，mendam perasaan， 我不知道印尼有没有这个单词啊，就是暗恋，就是 suka seseorang tetapi tidak kasih tahu dia， 我没有查过 aku tidak pernah cari， penggemar gelap， 哦 penggemar gelap， Lily 说 penggemar gelap。 berdebu sebelah tangan， 还是有很多说法的嘛，是吧？还是有很多说法， cinta dalam hati， 啊，好，那么下一个单词，下一个单词是什么呢？下一个单词就是被拒，被拒这个比较惨啊，拒是什么意思啊？拒就是拒绝的意思，拒绝被拒。 啊，被拒是什么意思啊？被拒，阿巴尔听见被拒啊
Ditolak. Soal didolak. Didolak. Oke. Kalau kamu tembak sama seseorang dan dia tidak suka kamu, dia akan menolak kamu. Artinya kamu didolak, itu ya. Benar nggak? Memang. Hao. Nama 下面这个单词, 你们肯定不知道是什么意思。 被发好人卡, 被发好人卡。 好, 你们来猜一下, apa artinya 被发好人卡? apa artinya 被发好人卡? 我看看你们是什么意思啊, 看看你们知不知道啊, 好人卡, 好人卡, 啊, 被发好人卡。 Kartu bagus. Nah, bukan. Bukan kartu bagus. Bukan kartu bagus ya. Surat kelakukan baik. Juga salah. Juga salah. Ya benar. Juliana Huang juga benar. Tetapi tidak semua benar. Nah, bifa haurenka apa artinya? Haurenka artinya kartu yang ada kata hauren. Artinya kamu seseorang baik. Pada kondisi apa ya kamu akan dikasih ini? Kalau kamu tembak sama seseorang cewek, misalnya aku bilang I love you dan dia tidak mau terima, dia menolak kamu, dia akan bilang maaf, kamu orang baik, tetapi aku tidak mau pacaran sama kamu. Nah, ceweknya tidak benar-benar kasih kartu karena ini, tetapi ceweknya bilang, "Ni shi ke hao ren, kamu orang baik, tetapi aku tidak mau sama kamu." Itu artinya bei fa hao ren ka. Ah, suba. Suba. Nah, artinya bei fa hao ren ka ya. Nah, ini tren banget lah. Misalnya ini, aku kasih ya. Ini. Nah ini misalnya, kamu orang baik tetapi tidak cocok, artinya horengka, artinya horengka. Ini bahasa selang, befa horengka, lah befa horengka. Oke, dan horengka dan shuhuang ini bukan ini just ketawa aja. Oke. Oke, kita lanjut belajar kata tentang ini. Yang yu. Yang yu apa artinya? Yang yu. Yang yu. Yang yu. Yang yu. Yang yu. Yang yu. Bukan. Bukan Juliana Huang. Gak bersalah lagi. Meco. Yang yu artinya memelihara ikan. Tetapi sekarang dalam pacaran artinya kamu lagi dekati sama banyak-banyak orang dan tidak diterima siapa-siapa aja. Bukan punya banyak pacar, bukan punya banyak pacar, tetapi dekati sama banyak orang. Misalnya kamu seorang ganteng atau seorang cantik dan ada banyak orang mau pacaran sama kamu, tetapi kamu tidak diterima siapa-siapa aja. Artinya yang yu. Banyak ikan. Orang yang suka kamu banyak, mereka menjadi ikan. Bukan punya banyak teman cowok atau cewek. Yang yu ini kata jahat ya. Ini untuk playboy. Ini untuk playboy atau playgirl. Minbai mei? Banyak orang dekati kamu, tetapi kamu tidak terima siapa-siapa. 这个叫养鱼的人呢叫海王，就是他加了 sama banyak orang 海王啊，这些单词如果你们不学 kalau kamu tidak pernah tahu artinya pusing sekali lihat video di China sekarang, 真的你们会很难的啊 bentar ya 我要 等一下我找几个视频给你们看一下。 bentar ya, aku cari sebuah video
untuk kalian nonton ya nanti ya, kalian lagi jelek,好吧？那么这个养鱼海王了是吧？好，我问一下你们呢、啊，你们知道就是《哈利·嘎西·沙养》是几号吗？你们知道在印尼《哈利·嘎西·沙养》是几号吗？海王，对，海王等于 Playboy 啊 ，Playgirl 啊。14 February。那你们知不知道 Harley Gassi Sayang di China ada banyak？ 你们知道有哪些吗？你们知道 Harley Gassi Sayang di China ada banyak？ Kalian tahu ada apa aja？ 你们知道有哪些吗？嗯，你们知道有哪些吗？啊，对啊，20 May。Kenapa 20 Mei bisa jadi Hari Kasih Sayang? Kalian tahu gak?为什么5月20号会成为 Hari Kasih Sayang? 啊，你们知道为什么吗？啊，对啊，没错啊，对啊，没错啊。好，artinya 520嘛，是吧 ？I love you 嘛，是吧？好，那我问一下你啊，你们知道什么是朋友圈吗？ Kalian tahu gak apa artinya 朋友圈？朋友圈你们知道是什么吗？朋友圈。朋友圈就是微信的养你 WeChat 朋友圈。520它不是情人节，但是它就是一个日子啊，就是一个日子。然后在520的前一天呢，朋友圈里面很多人发这个 banyak orang bikin story ini， 别做傻事，喷雾。Banyak orang kirim gambar ini. Ada yang tahu apa artinya? 就是 sebelum malam sebelum tanggal 20 Mei, banyak orang kirim ini. Ada yang tahu apa artinya? 有人知道是什么意思吗？七夕节不是啊？这个 ini artinya jangan melakukan hal-hal yang bodoh.Karena sebelum kamu tembak, karena banyak orang memilih tanggal 20 Mei tembak orang. Jadi, aku bilang, karena banyak orang tembak pada tanggal 20 Mei, tetapi orangnya tidak suka dia, dan akan malu sekali.就是 sebelum dia tembak mereka masih teman， tetapi sudah tembak mereka teman aja gak bisa jadi， 明白我的意思吗？在中国是这样子啊，kalau di China gitu ya， kalau di China begitu， kalau kamu sebelum tembak mungkin kalian masih bisa menjadi teman， tetapi kalau kamu tembak sama cewek dan ceweknya gak suka kamu， kalian gak mungkin jadi teman lagi， 明白我的意思吗？ Kalian paham gak？ 就是明白我的意思， musuhan。怎么是木苏涵呢？我看一下，我查一下啊。我忘记。那马鲁对啊，马鲁是马鲁，是不可能的啊，应该蒙进。那么在印尼也是这样子的吗 ？Kalau di Indonesia juga gitu。不敢jadi musuhan， tetapi jadi orang gak kenal aja。马鲁di Indonesia juga gitu， 在印尼也是这样子的吗？Kalau di Indonesia juga gitu吗 ？Benar gak？真的是这样子吗？在印尼也这样子吗？还是不是啊？一样啊。你的主歌得了更多 orang 是吧？好，我估计这里 video 的进来，我感到我刚刚把杰里斯卡里，那个不是那个 lag 啊，你的什么不记住是吧？好，那我们来看一下诈骗，什么是诈骗呢？阿巴听一下诈骗，诈骗是什么意思啊？诈骗。尴尬是什么？陈飞飞，你打了什么？尴尬啊！诈骗，有人知道什么是诈骗吗？阿联到阿巴尔丁亚诈骗。诈骗，有人知道什么是诈骗吗？一万。你们有没有收到过诈骗短信呢？阿巴格卡利安伯那di giling SMS 一万。有收过吗？
有没有收到过诈骗的短信啊？好多啊，有收到过吗？好尴尬啊，尴尬是吧？啊，banyak 是吧？就是 intinya apa 就是里面的诈骗短信说什么？嗯，诈骗短信会说什么东西啊？就说misalnya pura pura ayah kamu, eh maaf, 就不是 maaf, aduh, langsung panggil nama kamu, aku lagi sakit, aku di LS, tolong kirimkan uang kepada rekening ini atau aku ibu kos kamu, ini nomor HP baru aku, kirim kirim biaya kos ke rekening ini, 但是都是假的，你们有收到过这种吗？你们有收到过这种吗？啊，不是呢？真的有这么好中文？你们有收到过这种啊？有吗？就是对 Marlin Digital，对呀、啊，你们有没有收到过？就是你们收到过什么内容？Kalian pernah dikirim pesan apa？还在中国好多，好之前很多，现在没有了。现在也不是没有吧，现在也比较少，现在比较少。你们收到过什么呢？Mama minta pulsa, minta berapa? Nah, minta berapa? Minta one time password, one time password. Oke, okay, 还有什么呢？pakai bahasa Thailand 啊，就是广东 orangnya 是吧？很多，对不对啊？很多，好，确实啊，确实。啊，minta password 肯定不会给嘛，是不是？Pasti gak mungkin kasih lah，对不对啊？啊，salah kirim，tapi bilang code games 啊，讲我的孩子生病，然后呢，就修真。Dia bilang 孩子 kamu 生病，然后说什么？Terus terus gimana？Terus gimana？然后就找你要钱是吧？minta uang sama kamu，对不对啊？对啊。然后就找你要钱，就是很多都这样子的，啊，千万不要被骗啊！Yang di bohongi 啊，很多很多人这样子骗的，是吧？对吧？Chat dari guru disuruh isi pulsa, emang gitu, emang gitu. Chat dari guru minta isi pulsa. Ah. Kalau ada orang minta uang sama kalian, nah, harus nanya dia langsung telepon,是吧？Anak anak-anak masuk polisi, anak Anda masuk polisi terus, anak Anda masuk polisi terus gimana? Yahoo tanya lah, yahoo. Terus gimana? Ah. Yahoo ya, yahoo cuma yang mana? Terus gimana? Minta uang ah, minta uang ah. Coba. Oh. Nah, kita lihat ini juga ah. Benar ya aku cari video. Kayaknya yang mana? 哦，还有一个，就是上面的，刚刚还有个单词叫渣男，渣男或者是渣女，你们知道是什么意思吗？渣男或者是渣女，你们知道什么意思吗？你们知道是什么意思吗？这个，哎，我给你们看一个视频啊。就是很坏的意思，是很坏、很坏的，很坏的意思啊，非常坏的。哎，Andrea 不 share a video，我看一下，找一个视频呢、Aku buka videonya. Oke, sekarang bisa lihat videonya? Sekarang bisa lihat videonya? 现在可以看这个 video 吗？可以看到吗？阿古不能不改，但比萨里还 video 呀，感觉是吧？是你？在想你呢。那我想要那个某十的那个一千二的那个键盘。那我肯定喜欢爱你啊。
天天就知道想想想，我在工作啊，我在干嘛？你就不能找点自己的事情做吗？Video ini udah kita selesai nonton. Ada yang tahu apa artinya? Mimbar itu apa maksudnya? Apa kalian paham? Memimpai itu apa maksudnya? Paham enggak? Tidak. Bu mimbai ma? Bu mimbai ma? Nyuan bu zhidao shen me yisi ma? Tidak tahu. Nah, aku jelaskan ya. Nah, dia lagi main game. Nah, dia lagi main game, tetapi keyboard-nya rusak. 就是他的 keyboard， 你们叫什么 keyboard 吧 ？keyboardnya rusak， 啊 ，dan pacarnya nanya dia， kamu lagi apa？ 啊，是你。dan dia mau berkata kotor， tetapi dia diam dan bilang， keyboard aku rusak， bisakan berikan aku yang baru？ dan pacarnya bilang， oke， aku berikan kamu yang baru。 啊， dan satu minggu lagi， 啊。Dia udah diberikan keyboard baru dan pacarnya nanya dia lagi apa dan dia langsung bilang jangan ganggu aku. Mbak, kau bisa ngerti apa maksudnya? Kau bisa ngerti apa maksudnya? Ah, bisa nanya. Tahu artinya? Kalian paham nggak? Kalian nggak paham ini. Ini agak sulit. Kalian nggak paham? Tidak paham ya? Jangan lah, jangan sampai bilang jangan lah. Nah, 我们再看一个阿古加里萨杜拉基啊，我们找一个简单一点的，我们找一个简单一点的啊，本来了呀，我们来找一个简单一点的，本来阿古西尔克西尼杜鲁。那陈飞飞，你看得懂吗？你中文很好啊，你看得懂吗？啊，我们看多一个啊，给他弄段萨杜拉基啊，当代渣男现状啊，当代渣男现状。世界变化不停，人潮川流不息，相聚总是短暂，最后都逃不过分。这个你们看得懂吗？搞到印尼搞连巴哈姆的，这个你们看得懂吗？这个简单一点，你们明白了吗？啊，这个简单一点，你们看得懂吗？这个。完了，这个看啊。你这个能看得懂吗？那。在渣男现状。来给大家看啊。那 ，hari pertama， hari pertama mereka kenal。啊。dan apa？ dan hari ketiga mereka udah pacaran， 啊。Dan satu bulan lagi, ceweknya giling pesan, dia tidak mau balas dan langsung bilang, putus aja. 这种就是很多，banyak. 啊，在大学里面也是很多了，你们要小心点啊，在大学里面啊。Di Indonesia juga ada cowok segini kan， 是不是啊？在印尼也有这样的，是不是啊？是吗？来，那我们来看一下最后一个啊，说说你的习惯。习惯就是你的什么？习惯的话是你的是什么意思啊？习惯，阿巴尔丁，习惯，你有什么习惯吗？那有些你有什么习惯？你知道什么是习惯吗？也是。嗯。啊。习惯 ，kebiasaan。Jadi kamu ada kebiasaan apa aja？ 照顾者，还有啥？嗯。啊。你有什么习惯吗？习惯不是 habit 啊， habit 是玩点好的。不，这个是个 kebiasaan 啊。啊，比如说，我有每天早上都喝水的习惯。Aku ada kebiasaan minum air pada pagi setiap hari。这个叫习惯啊。啊，那你有什么习惯吗？你有什么特殊的习惯吗？ Kamu ada kebiasaan spesial apa aja？你有什么比较特殊的习惯？可以说一下。你有什么特殊的习惯吗 ？Kamu ada kebiasaan spesial apa aja？ 啊，来说一下。你有什么特殊的习惯吗？啊，
看看，每天吃苹果是吧？真的是吗？你吃什么苹果啊？红苹果还是青苹果？嗯 ，kamu makan apple merah atau apple apa atau apple hijau 红苹果是吧？红苹果啊，好，好，没问题啊，啊，没问题，好，嗯，好了。好吧，那么这个就留给同学们课后自己想一下啊。那我们这节课先上到这里，如果有问题的话，那我们再问啦。OK， 加第三百名 good 半呀，好吗 ？OK， 加第几大三百名 good 半。好，同学们再见。好 ，OK， 好，我们下个星期见。好，同学们再见。好，拜拜。谢谢老师。谢谢老师，谢谢。谢谢班长，谢谢老师，谢谢老师，再见。